Sandi na sal nika kambura kena video FM nanda ria utalngani kena rodi tiko na serikali na maki hen mataka vinaka niko saboni ni vinaka bwana talngani kena bekim ni na bekani ndo wodi tiko manda nana maki ena kena ndo rungodi na serikali na maki bekim ni talngana bako tiko manda ni serikali saboni ni vinaka bwana talngani bekim ni vinabang libsar talnga na bagita tiko manda singa vinaka niko na nongo imbimbi weke bosoto sara bekim ndo ker tiko mai kerani rungodi telemanda na serikali na maki nei es ndakona kuningole dawa isa ndo tu angesa sivita toka na kena ngona ya kongona kuningole dawa bekem do na ndo botiko mai ni Silandi bono ni ve omba lambalabo awan ran bekem ndo na boli besar nam ndo ba muri tiko mai na kena ndo ngode na serikali na maki mana tu rape ndo sambolo vina ka sartalnga na sama to mai bola tangani na kena na maki tiko ni mataka vina ka niko nam ndo kerkere na serikali na maki tingo mi rautiko no ndaru wasini ngona ni wakatawa na mataka vina ka niko Dondamo waka dhalaka yana kene ulutanga ena singa vina kene koa. Wesa wiandra tu komata ni singa ki andi wola memuto mai nambongi. Bota ira toka randau tukuna tu nangasi se kena I dhabu tiwoli. Au dhorita tale tu na salu ni nongu vendomoni ena loma ni kato siliwa komoli koula tu veyao nongu rosi. Sabaka me te tevo tu na elongo na ndomongo e utongu sandambe. Kele subotu na kolina nona lua weia we sengatale. Na robe vola ni nomunia sana au sambole kina na mati. Ke tailevo ni singa sabakoti kina nandandomongo ena $1 au na taumbale. Na sota na imata ini ngauna e tawatanrai ni rui leka. Gaimbara kia dhongori ni sabaka me kandrea ochitu na kena isema. Ni ua wasuta tu na nomu ni wanua wuni nongu waka maringeta na kemo I rai e veiburoki ni matamu au mai mati matewa. Lo mataro tu na yalo se dhabambeka na nomu ni waka nanano. Ni rui muludhi au tu na isa leomba o na yanu. Au tiloma kina sombo. Au o keri mo dhingoma nalumango konongu I kalo e mbongi mbuto ni ko serao kau kodabo. Kia ndalawa na kena I wola bibingi e rawa ni ukaya ni wagadhalaka. Ni nondaru sota indaulomani e senga saranga ni utanra. Monongu I teki ni usevi kutu o deili e kila. Bukia tu nanruanrua me lewe ni nokitu nandau ni lewa. Samuloda tu na elongo na tekevo ni vevo saki ndarua mbudina. Na vetu ko ni alo e na ngauna ndarua mai sota kina. Tuki wakotaki na ndandomongo na samu meusa kambita. Ni waka me sasea wana ngalili sa tekevo me wainindiwa. Komengu wain batamata e na wula I katakata. Ni ko waka o tietu nandrawu I singa ke na nangu karamada. Manongo I tokani e na mbongi wula me ndaru ya mbeta wata. Ni unganreba motu e sango e vei mataka ni undau yanra. Na muyanu se namu parata isi meu sereka ni uwasuki na koyao. Wagaturanga sagatu kina rara o soso wana ngone turanga na tunidao. Ngori saka e nona yabusa e lo mai soso na vesi e nona kau au tombena tu me nangu salu samba nangu rosi ni mbao. Nona ika nangio na lewena au ngangano taka e wuni nangu kusima. Ni wasoti au saka ni sadawuta au sarui matewa ndina. Kera ndau sevi na senikao e mulodhi au nga na rosi ni waisiliwa. Kina nomu ni mbara viongori ongoringa me nangu I dhimba. Memu waini sudu enronro na wamangi kina nomu korani vaso. Endau a langa titu o loma na tomba veia we rui wana nabo. E linga tu ni veirongo na koro sawana maiva no ombalavo. Kena I dhambe ni singa sa dhiri na iloloma savo. Sambo mokilani o karona tu na ndomongo musiti tu na yalo. Ki tailevo ngani kua sa sitikindambe tu na kena I wako. Na kengo mangiti mo kena linga ni veitambe ni ko ka maringeti na nongu ilango. Ka mo lewena na nongu yebusa mengai matekina na ilavo. Au sasulia o meu tata tu ni nomu nimbuka. Mo mai nongu I tutuvi e veimbongi ni mbata tu na vura. Mo nongu I loko me mo kota tu karingoda. Mo nangai kila ndalumani ni ndomongo e na senga ni kerusa. Saulangi tu nandina au nganreba me wasetu veiko e na veisinga.
ke manilain rakidha mbata sen rakita. Masuta tu na dangindonu ni nongumbula kiave au sasulia kina. Me sanga itinia tua mati, me mbuluta wata, me kena ingema. Kina tomba ni dhengo na wanga din dondomo me kele me ukana kama mau. Ni sa sina iti tu ena dondomo, kena ndina au sasulia tu ko yao. Weitalia ke ratukuna tu ni uwesuki ena vere vagambao. Sambolea me ungalo tako setu ena vuso nimbiao. Mwale setu na andilo mai me dokia na idodho ni dondomo ruimosi. Kiverto nungu matangali isambolea nangangia ena no mani paidar kina usori. Loloma tu kita ilevo kina rara o soso venongu senirosi. Esndakuna idorita tu na salu ni nonda vendomoni. Avikem ni na vewekani ndovo de tikumai en singo vinake nindai na nonda rui wasa ningauna ni wakatawa en VTFM. Vinawali besar na serikali. Vinawali betalingan nanti kita tukumai na VTFM. Volana nomu serikali nga email mai maria@vtfm.com.fj. Genda unana makimonit kena warumbo kan bima mani diwa. Nandau mai